Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna palou pui tuang e. Luk kabamv 10, karian 25 khou rui 37. Meic gaymei Samariameipu latgiam. Mi ganv khou tei riakdanv nchammei ganv khat dingthauna Jisu ta nchanna, Dinhpouc, ringcsuangmei laa khang ai tabui ta ni cho? twna sa the. Khoutei, Riakdanv khou tei tabui hylou bu cho? Mi khou tei nang akumhna pa tow bu cho? twna Jisu rui sa the. Mundawna kamei rui sa the, Nang lung kapwm rui, nang tuang ringhpaan kapwm rui, nang pumtan kapwm rui, khatni nang lungning kapwm rui, Poubauhmei nang Ravguangc ta nzian ni nai e, khatni nang kai kaigeymei ta nang rana ta nzianmei kumcna nzian ni nai e, twna hylou e. Khoutei, Nang daw chum the, hei tei sw tho, kummei thei nang ringc puni the, twna Jisu rui daw the. Khoutei karana kata tinzih ni lana, Akai kaining kaigeymei kiu thow tei cho? twna mipu tei rui sa the. Hei tei mundawna Jisu rui sa the, Meic ganv khat Jerusalem khou rui Jerikho thangc kei the. Mi khou tei kuam tumei nunc baanc khou kamei keylou the. Kumna kaniw rui kaphay kabaanv asut ngam the, kumna bailuai dunna, ganlou duna tat kan the. Khoutei amu ganv khat mi chaeng tei tat kei nang the. Kumna kamei mipu ta tei how lana chaengnek akhat thangc lay tat kan the. Hei tei kumcna Lebimeipu ganv khat ni kamei mi bam khou tei guang pwkhou, mipu ta tei how lana chaengnek akhat thangc lay tat kan the. Tiki Samariameipu ganv khat ni ngin keyna mipu bam khou tei tat kei the. Kamei mipu ta tei how pwkhou kata nzian the. Kumna kamei mipu daeng khou tei guangna kazam kazei khou thau khatni drakha zauc lou the, kumna duamlou the. Kumlana katuang takuan khou tidungclouna ginbang kai khou nduangc guangna kasiam ruai swlou the. Nthuan thauna dandi pat kanei la pana ginbang kai kaipouc khou tiilouna, Kati hei zauclou bam khwan o, nang rui kakhou gut mbulou kanmei nai thei, ai guang dat pwkhou tiilou dat puni, twna sa the. Mi nunc ganv thumh khou hei thow tei, mi kuam tumei nunc baanc khou keyloumeipu tuang kaining kaigeymei e twna nang ning tu cho? Kata zauc nzianloumeipu tei the, twna riakdanv nchammeipu tei rui daw the. Nang ni hei tei kumcna taanv tho, twna Jisu rui kakhou kadihlou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kana guay thiu, achai hei aniu guay tuang phuamling khou Saint Francis of Assisi twmei tuang saint tuang feast hei aniu ngai bam tuang the. Kumna thow kummei zanc Francis na duilouloumei kauhloumei kaguay ta, khatni meic kaguayna ta neihlamei tuang feast twna saengthuan riulou e. Saint Francis of Assisi tuang pary hei duina na swna aniu kingcham khou, kamei hei 1182 khou Assisi khou pualou khwan e. Heikumna October 3, 1226 khou kumna mbaanv panty patlouna tan khwan e. Kamei hei lungcgaymeipu na, langguanmeipu, lungcgaymeipu na khat sw khwan e. Kamei ruina kakai khou lungcgay singkhiumhmei tuang mpeyna laatow e. Kumna kapu rui ni kati hei rihmei swna meicdaihmei khat sw diu khang katiu khwan e. Kum khwan sini kamei rih sw tatmei ganv khou hei kata hei kang bammei swna nimzayloumei ganv khou, akhatni kata mpatlou datmei kaganv khou hei kamei kaganv khat rim rimmei bang thangc kamei rav kalum ta the. Rav kalummei bang ganv khou hei akumh tan thiak sw kan cho twmei tei aniu rui na ni pary khou pa tow e. Karana rav kalum bammei ganv khou hei Ravguangc rui samei khat sw khwan e tu e. Saint Damiano's Church twmei bam khou kamei rav kalummei bam khou hei, heikumna cross khou rui Jisu rui samei lat sw e sa e, Francis, akai kasiamhlou o, akai ta repair swlou o, akai hei pun kasi karuk kai ngam puni the. Francis, go repair my house, which you see is falling into a ruin, twna sa bammei khwan sw khwan e tu e. Hei tei sa bammei khwan ting king lana kamei literally ta lana Saint Damiano tuang church tei kamei ruina kumna kasiamhlou e twna ni aniu pary khou pa tow the. Kumna film azuh ni kumna kasiamhlou e. Saint Francis ta hei ni Second Christ twna ni sa e. Kamei hei Khrista rui lungcloumei tuang lulung kumna lungniamhmei akhatni ram kaguayna ta galouna Ravguangc guangcdic khang rui twna lung guna kamei ruina gaychamv dinhmei akhatni taanv taanvmei kaguay khou kamei rui taanclou tipui zaeng khou ruina Pope Pius the 11 rui ni Alter Christus na sa e. Khrista kumna lungcloumei, Second Christ kummei, Khrista phaan linmei twna ni salou e. Kumna Pope Benedict the 15 rui ni salou e, the most perfect image of Christ. Khrista thei laymei khatni Khrista maeng kumna kamei ruina aniu khou nthuihliangmei lun swna nchilloumei hei Francis of Assisi khou lelou e. Kamei hei patron saint of nature, animal, birds, sa e. Khouringh khouna tuang, mi tei thau ruai kummei thei, taw kalung tuang nai bammei thingbang tabui bum tuang nature tuang kamei patron saint the. Ramh guay ta zianna kamei lungcthau e. Kum tipui zaeng khou rui khouringh khouna kummei thau ruai guay ni kata nzianlou e. Saint Francis ruina Ravguangc rui kawloumei tei chupui kan khou kamei Ravguangc tuang instrument swna kamei hei gaymei tuang thiak khou khatni Ravguangc rui kawloumei khou tei lungcsuina lungclou the. Heikum tipui zaeng khou rui katuang religious friars nunc guay nsei mpeyna kamei ringc bammei ganv khou sini mbu thau e. Kumna lungniamna taanvmei kaguay khou tei Ravguangc rui suaihiamlou the. Kamei father ni amuh ni ku kam mak ge tiki deacon swna kapanty khou bam kan e. Tipui zaeng khou rui tei kamei Ravguangc tuang taanv taanvmei khou hei lungniamna taanv khang, siamruai sw khang twmei khou hei kamei ruina lungning dinglou khwan e. Saint Francis kamei hei stigmata phangmei akhat the. Jisu Khrista tuang nthanmei kazam kazei phangmei twmei khou Saint Francis of Assisi tin the. Kum khwan sini kamei lungniamhmei ruina padikna, kalungning khou neihlamei rui padikna, Ravguangc ta thuanhmei, nei ta, bu ta, kamei thei puan ta, mai ta, kamei ruina kachai kakaina swna Ravguangc ta thuanna, swan tan tana, Lord, make me an instrument of your peace. Lord, make me a channel of your peace, na kamei chuzaenghmei khou sinsw khang Ravguangc rui tuang thauloumei khou tei tachuna ta khang kamei ruina kumna kalum tan tan khwan e. Zadiam guay thiu sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang gay kanmei tuang latgiam tei dinclou e. Mi tuang latgiam tei tabui cho tu thei, gay kanmei Samaritanmei pu tuang pary tei aniu khang dinclou e. Samaritanmei tuang pary khou ruina dincloumei thu, nthuk kanmei, Ravguangc ta nzianmei hei kaigay kainingmei ta nzian makna nzian ngam mak ge. Heikumbi zaeng khou ruina Ravguangc ta nzianmei hei jati khaklang mak ge, khatni khwang khailang khaklang mak ge, mphuam phay twmei ta khaklang mak ge. Ravguangc ta nzian ni thei, meic guay ta tei boundary kaguay ni thei kana nzian puni, khat khat kaining kaigaymei ta. Tabui cho tiki, amuh akhat ruina pat lana, swnu ryanra bammei ta khatni kabu kabaeng bammei ta nkha makna ta kanmei akumhmei tuang cho. Kumna Levitemei nkhat kai lana, mei ta tei kahi makna ta kanmei tabui ti cho. Kagaymei Samaritanmei pu rui thu, kaigay kainingmei gay kanmei akhat swna, kazam kazei khatni kabiu bammei pu ta hei kasu zam duamlouna khatni tatu tei zanglouna, khatni kaibang kai khoulouna, kinbang kai khoulouna, nzianmei rui kadanmei le puraeng kakhou hei tiilou khang kamei ruina ramh guayna taanv kan e. Mi ruina dinmei hei tabui ti cho tu thei, nzianmei khou hei kataanv rui lian pa ngam e. Taanv rui lian pa ngammei ramzian ni thu mpeyna nthuk kan tuang e. Aniu ramzian tei aniu taanv rui taanv pa ngam mak ge thei nsa de. Kummei zaeng khou rui ai Ravguangc ta nzian the twna kaigay kainingmei ta nzian pa ngam mak ge thei thu, aniu parina de, latna de, kataanv taanv pa ngam mak ge. Khristian tuang ramlum sw thu kataanv ni taanv puni nai e. Heikumbi zaeng khou ruina, aniu taanvmei ruaimei kaguay khou hei Ravguangc ta nzianmei le, kaigay kainingmei ta nzianmei ta lian pa ngam khou, gaymei Samaritanmei pu kumna, aniu ni sei hei gay taanv taanv pa ngam khang, gay lat sa pa ngam khang, Poubauhmei Ravguangc khou kalumlou khou, kumna kamei ruina aniu maansei kaguayna khang, nchumhmei chaeng khou khatni kaigay kainingmei ta khang gamei tuang khou, kamei rui nkhalou ngammei maansei sw diu khang, aniu maansei ni, aniu chaengkam ta bammei chaengkam khou hei, simei gay mak ngai pat mak khang, aniu ni kalum sina kalum bam kho twna, meic guayna khou karianmei tuang the. Kinglou bammei kaguay khou, Ravguangc zauzian padikna nai kandiu. Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Happy Feast of Saint Francis of Assisi.